Bonjour famille mio, bienvenue dans Haïti a prié, Haïti a pleuvé. Campé, 40 jours la prière pour restauration Haïti. Jeudi c'est 20e jour et puis thème nous, c'est rétablissement la foi. Hébreux 12, verset 2 fait nous songer que la foi grandit leur concentration nous sur Jésus-Christ. Dans chaque saison, la vie a des distractions, défis, déceptions, ak incertitude qui va essayer de détourner attention nous loin bon Dieu. Mais Hébreu fait nous songer clair, yon la foi qui solide et qui dure, c'est qu'un genou fixé sous Jésus-Christ. Monde l'a changé, circonstances ont changé, moun yo changé, mais Jésus était même genre tant qu'hier, jodi et pour tout temps. Là, nous concentrer sur lui, confiance nous renouveler, perspective nous rétablir, et puis la foi nous vient plus fort. Jodi nous allons prier pour la foi nous renouveler à travers Haïti, à travers diaspora haïtien, à travers nation, yo, tout côté yo, à nous prier. Papa nous qui dans le ciel là, nous honorer comme bon Dieu fidèle qui kembe toute promesse li yo. Merci parce que vous voyez Jésus-Christ, auteur ak moun qui mène la foi nous river dans perfection. Merci parce que l'amour pas jamais échoué et puis parole ou été vrai dans chaque génération. Merci parce que vous méritez confiance même, là nous pas comprendre toute bagaille qu'a passé bon côté yo. Papa nous embrasser invitation fait nous pour nous ouais ou confier dans nous-mêmes et nous qu'à confier dans nous-mêmes. Aidez-nous kembe yeux nous sous Jésus-Christ au lieu de sous circonstances nous yo. Apprenez-nous marcher par la foi. Aidez-nous rester fermes dans l'espoir et puis suivez-vous avec confiance. Renforcez engagement nous envers volonté et puis aidez-nous persévérer dans chaque saison. Seigneur, rétablis la foi à travers Haïti, renforcez moun qui lutter yo, encouragez moun qui vient décourager yo, renouvelez confiance moun qui fatigué pendant y a temps nous, aidez famille yo, faire confiance dans chaque saison, renforcer l'église yo, puis yo rete fidèle à appel ou gen sous la vie yo, inspirez jeunes nou yo pour yo bâti la vie sous vérité yo. Nous prions pour Haïtiens à travers le monde. Faire songer ou présent n'importe côté yo ye, et puis promesse ou yo toujours mérité confiance. Renforcer croyants qui fait face à épreuves, incertitudes ou soit bataille spirituelle. Et des leaders yo marcher par la foi et puis non par la pérèse. Lever une génération qui fait en confiance, qui confie tout dans la parole et puis qui suit chemin qu'au bayo. Que la foi levée à travers Haïti dans chaque cœur et puis pour venir nous témoigner sous bonté à pouvoir Seigneur. T'en prie, pardonnez-nous pour doute, pour manque de foi, nous pour inquiétude, que sauter Seigneur. Pardonnez-nous parce que nous t'es concentrés plus sur obstacles au lieu de promesses yo. Pardonnez-nous, l'on quitte circonstances yo, parler plus fort dans tête nous que parole ou. Je dis à nous la inquiétude, découragement, distraction, toute chayo, nous la dans mais on Seigneur parce qu'on dit porter toute baou dans la prière. Nous choisissons la foi au lieu de la pérèse. Seigneur, nous mettons confiance dans oui parce que ou menez-nous plus devant. Merci parce que Jésus-Christ était auteur ak moun qui menait la foi nous river dans perfection. Merci parce que confiance nous pas chita sous tête nous mais sous même. Nous choisis kembe genou fixer sous même et puis avancer avec la foi, espoir, persévérance avec patience. Merci parce qu'au fidèle pour accomplir toutes sortes de commencer. Je dis à nous déclarer, la foi nous a vint plus fort pendant n'attendre Jésus-Christ. Promesse bon Dieu aurait été vrai et puis yo mérité pour nous faire confiance. Doute a fait place pour la foi. La pérèse a fait place
pour confiance dans bon Dieu. Famille yo ap vin plus fort dans marché, dans marche yo avec bon Dieu. L'église yo ap rete ferme dans vérité avec espoir. Jeunes yo ap bâti la vie yo sous parole bon Dieu. Haïti ap levé dans la foi avec objectif. La foi pas faibli, amen. Haïti bral mette espoir, la confiance li net ale dans bon Dieu. Dans nom puissant Jésus-Christ nous prier, amen. An kembe yeux nous fixer sous Jésus, auteur ak moun qui mène la foi nous rive dans perfection. Hébreu 12, verset 2. Merci parce que tu as participé dans 20e jour dans Haïti a prier, Haïti a levé camper. Jusqu'à demain, Dieu voulant. Continuez à prier à confiance, continuez à prier avec tout cœur nous, et puis continuez à briller avec force, bon Dieu. Haïti a prié, Haïti a levé campé, bon Dieu a dirigé, nous a avancé, sorti dans grâce pour arriver dans plus grande gloire, bon Dieu. Good morning and bonjour family. Welcome to Haiti Prays and Rises, 40 days of prayer for Haiti's restoration. Today is day 20 and our theme is restoring faith. Faith grows when our focus is on Jesus Christ. And every season of life, there will be distractions, challenges, disappointments, and uncertainty that try to pull our attention away from God. Yet, Hebrews reminds us that the key to a strong and enduring faith is to keep our eyes fixed on Jesus. The world changes, circumstances change, people change, but Jesus remains the same yesterday, today, and forever. When we focus on Him, our confidence is renewed, our perspective is restored, and our faith becomes stronger. Today, we pray for renewed faith throughout Haiti, throughout the Haitian diaspora, and throughout the nations. Heavenly Father, we honor you as the faithful God who keeps every promise. Thank you for sending Jesus Christ, the author and perfecter of our faith. Thank you that your love never fails and that your word remains true in every generation. Thank you that you are trustworthy even when we do not understand everything around us. Father, we embrace your invitation to trust you completely. Help us keep our eyes on Jesus rather than on our circumstances. Teach us to walk by faith, remain steadfast in hope, and follow you with confidence. Strengthen our commitment to your will and help us persevere through every season. Lord, restore faith throughout Haiti. Strengthen those who are struggling. Encourage those who have become discouraged. Renew confidence in those who are weary from waiting. Help families trust you through every season. Strengthen churches to remain faithful to their calling. Inspire young people to build their lives upon your truth. We pray for Haitians throughout the world. Remind them that you are present wherever they may be and that your promises remain trustworthy. Strengthen believers who are facing trials, uncertainty, or spiritual battles. Help leaders walk by faith and not by fear. Raise up a generation that trusts your word and follows your ways. May faith rise throughout Haiti and become a testimony of your goodness and power. Father, forgive us for doubt, fear, worry, anxiety, and unbelief. Forgive us for focusing more on obstacles than on your promises. Forgive us when we have allowed circumstances to speak louder than your word. Today, we release anxiety, discouragement, distractions, and uncertainty, and every burden that seeks to pull our eyes away from you. We choose faith over fear. Lord, we trust that you are leading us forward. Thank you that Jesus Christ remains the author and perfecter
of our faith. Thank you that our confidence rests not in ourselves, but in you. We choose to keep our eyes on Jesus and move forward with faith, hope, perseverance, and expectation. Thank you that you are faithful to complete what you have begun. Today, we declare our faith is growing stronger as we look to Jesus. God's promises remain true and trustworthy. Doubt is giving way to faith. Fear is giving way to confidence and God. Families are growing stronger in their walk with God. Churches are standing firm in truth and hope. Young people are building their lives upon God's word. Haiti is rising in faith and purpose. Faith will not fail. Haiti shall place her hope and confidence in God. In the mighty name of Jesus, we pray, amen. Keeping our eyes on Jesus, the pioneer and perfecter of our faith. Hebrews 12, verse 2. Thank you for joining day 20 of Haiti Praises and Rises. Until tomorrow, keep praying boldly, keep believing boldly, and keep shining brightly. Haiti prays, Haiti rises, Haiti praises, amen, and God leads. We go forward from grace to greater glory.